Tere õhtust! Spordiuudiste valikus kõigepealt jalgpallist. Meistrite liiga eedringi mängus pidi TVMK tunnistama koduväljakul Islandi meistri Hafnar Fjörduri 3-2 paremust. Kaks aastat järjest Islandi meistriks tulnud Anna Fjordur läks kohtumist juhtima 33. Minutil, kui hästi välja mängitud kombinatsiooni lõpetas väravaga nende parim ründaja Trygvi Gudmundsson. TVMK aga jätkas pärast kaotusseisu jäämist teravalt ja palju ei puudunud, et poolaja lõpus oleks Vladislav Kusse viigistanud pärast Viktor Stobressovsi head nurgalööki. Ka teise poole alguses näitas pikakasvulin Vladislav Kusse vilusaid pealelööke, selles olukorras päästis vastasmeeskonna nende väravaht. Kui ise ei löö, teevad seda teised, TVMK lasi vastasmeeskonna liiga vabalt kombineerida ja 69. Mänguminutil lõi Segrun Olafsson 2-0. TVMK aga ei olnud veel kaotusega leppinud. Juba järgmisest rünnakust tuli üks värav tagasi. Hästi mängis parem poolkaitse Gert Aavistu, kelle löögis sündis TVMK esimene värav. Teine värav tuli penaltist, sest oma karistolas mängis käega Tommy Nielsen ja 11 meetri karistuslöögi realiseeris Viktor Stobressovs. Nüüd üritas TVMK kõigest jõust juba võiduväravat lüüa, kuid nagu pahatihti jalgpallis juhtub, kui meeskond on suurte jõududega rünnakul, lööb värava hoopis teine. Jevgeni Kasanovsi jämed eksimuse kasutas ära vahetuses platsile tulnud Atli Kudnasson, kes lõi külaliste 3-2 võiduvärava 4. Lisaminutil. Me juba nagu hetkeks tulime väga raskest seisust välja, et 2-0, et meie eesmärk oli tegelikult täna mitte endale väravaid lasta lüüa. Ja nüüd lausa koduväljakul 3 väravat endale lasta, et noh, see on täiesti lubamatu sellise vastase vastu. Korduskohtumine on kavas järgmisel teisipäeval Islandil. Eesti korvpalli meistriliiga laieneb eelseisval hooajal 10 meeskonnale. Sellise otsuse tegi täna tippkorvpalli komisjon. Meistriliiga tasemel tulevad uute linnadena Eesti korvpallikaardile Pärnu ja Valga. Jätkuvalt on meistriliigas esindatud Rakvere ja Rapla. Tartu klubisid on järgmisel hooajal meistriliigas 2 ja Tallinnast endiselt 4 meeskonda. Meistrivõistused algavad oktoobris. Lähipäevil saab lõplikult selgeks ujumise Euroopa meistrivõistlustele sõitev Eesti koondis. Lisaks individuaaldistantsidele osaleb Eesti naiskond ka 4x100 meetri vabalt teateujumises. Euroopa meistrivõistlused peavad andma vastuse, kas ujumisliidu projektil naiskond teateujumises Pekingi olümpiamängudele on üldse tulevikku. Viimati osales Eesti olümpiamängudel teateujumises 1992. aastal Barcelonas. EM küll ei anna mingit kohta olümpiamängudele, kuid kuna see koht 12 paremat mängitakse välja tulevaasta märtsi Melbourneis peetaval MM-il, siis me peame ükskord ikkagi lives seda proovima, mitte paperil arvutama. Paperil tundub, et olevat, et see on päris tõenäoline ja see oleks võib-olla samm taas, kus Eesti ujumist nimetakse ujumismaaks, kui ka teateujumine väljas on. 3 nime 4 startijast on kindlad, Jana Kolokanova, Elina Partõka ja Triin Aljand. Neljandale kohale konkureerivad samuti EM-il võistlev Natalia Hissamutinova ning praeguse seisuga koondisesse mitte kuuluv Annika Saarnak. Eks ta selles mõttes ikka mõjutab minu 50 delfiini starti, aga kuna see sai kokku lepitud juba, et siis teeme teate ka ära ja küsimusi enam esitata. Aga ma näen, et suurt vaimustust esili kutsu. No jah, see on nii kahe otsaga asi, et mul oma isiklik start ja siis, aga samas nagu tiimi eest on muidugi väga hea ujuda ja annab hea siukse koos tunde, aga no eks näis, mis tundega seal koha peal läheb start juba. Praeguse seisuga läheb EM-ile 9 ujuvat, 5 neist on täidetud A-norm. Euroopa juunioride meistrivõistlustel 200 meetri kompleks ujumises Eesti rekordiga 2.03,67 samuti A-normi täitnud Martin Liivamägi otsustas pärast arutelu oma treeneri Urmas Jaamuliga, et jätab täiskasvanud EM-i seekord siiski vahele. Pressikonverentsil oli ta veel kahe vahel. Poolt on see kindlasti, et A-norm on täis. Et see on nagu mingi tulemus on olemas juba. Aga samas, kuna oli nagu tippform, oli nüüd Palma Mallorcas plaanitud, siis ma nagu ei oska öelda, kuidas Budapestis läheks. Ujumise Euroopa meistrivõistlused algavad 31. juulil Budapestis. Tour de France jätkus pärast puhkepäeva 9. etapiga ning taas selgus võitja suures grupi finishis. Tänavusel tuuril juba 3 etapivõitu noppinud Robbie McEwen pidi seekord leppima teise kohaga. Austraallast edestas Oscar Freire, kes mõned päevad tagasi võidutses ka 5. etapil. Kolmas oli täna Erik Zabel. Kokkuvõttes jätkab liidrina Sergei Gonchar. Raskemad katsumused algavad tuuril homme, kui kavas on esimene mägede etapp.
Itaalia jalgpallikoondise pidulik vastuvõtt kodumaal kulmineerus eile hilisõhtul Roomas suure rahvapeoga. Sajad tuhanded itaallased kogunesid maailmameistrite ootuses antiiksele staadionile Circus Maximus. Rahval tuli varuda kannatust, sest meeskonna teekond läbi linna võttis oodatust kauem aega. Pikem vahepeatus tehti peaministri residentsi juures ning staadionile jõuti alles napilt enne südaööd. Seal oli jalgpallureid tervitamas üle poole miljoni kaasmaalase. Koondise peatreener Marcello Lippi ja kõik võidukasse meeskonda kuulunud mängijad võisid uhkusega demonstreerida maailmameistri karikat, mis toodi Itaaliasse 24-aastase vahejärel. Seejärel tantsiti ja lauldi koos rahvaga ning kuigi meeskond pidi varsti pärast südaööd lahkuma, kestis pidu kuni varaste hommikutundideni. Spordiuudiseid taas homme, samal ajal, ilusat õhtut!